Every time you walk into the room, got me feeling crazy. Shock my heart, boom, boom. Any other boy would stare, but me, I look away, cause you're making me scared. Trying not to breathe, 1, 2, 3. Anyway, kita akan belajar media AR, yaitu AR itu augmented reality ya. Di situ ada augmented reality itu gabungan 3 dimensi ke dalam dunia nyata. Kamu tahu 3 dimensi nggak? Yang kayak gambarnya ada di depan kalian itu loh. Ya, itu. Kita akan belajar menggunakan teknologi AR gitu ya. Bisa di-scan. Di-scan tadi kan udah dibagikan kan linknya, udah dimasuk scanannya, udah masuk itu AR-nya. Ya. Kita tebak-tebakan nama hewan. Di situ ada apa aja hewannya? Zebra, kucing, monyet, sapi, beruang, harimau, kuda. Ya. Itu bisa diputer-puter loh, bisa dibesarin, kecilin juga bisa. Itu namanya medianya 3 dimensi ya, seperti itu. Bahasa Inggrisnya sapi apa? Sapi apa? Ayo, sapi. Apa? Kalau disusu itu loh, disusu Indomaret. Bukan. Dan cow. Bahasa Inggrisnya sapi apa? Cow. Kalau bahasa Inggrisnya monyet
Moniki. Apa? Bahasa Inggrisnya apa? Ayo. Siapa yang tahu? Monkey. Bahasa Inggrisnya rabbit. Bahasa Inggrisnya kelinci. Rabbit. Terus apa lagi di situ ada? Apa lagi? Kucing. Kucing apa bahasanya? Culik. Kelinci apa bahasa Inggrisnya? Iya benar. Pintar semua ya. Bahasa Inggrisnya harimau. Ayo. Harimau. Kalau singa. Apa? Apa aja deh kalian nama-nama hewan yang tahu? Hah? Zebra. Ayam bahasa Inggrisnya apa? Apa ya? Apa bahasa Inggrisnya ayam apa? Chicken. Bahasa Inggrisnya ayam apa? Iya. Apalagi ikan sih nggak ada yang tahu ikan. Iya. Apalagi yang tahu? Buaya apa buaya? Kucing. Krokodil. Krokodil. Elephant gajah. Oh iya benar, apa lagi? Dari depan ya, dari depan tebak-tebakan nama bahasa Inggris ya. Adik apa namanya? Syahrul. Coba apa nama hewan yang Syahrul tahu deh? Kucing bahasa Inggrisnya apa? Cat. Adiknya nama siapa? Haikal. Haikal apa aja? Bahasa Inggris hewan. Tadi itu loh tadi. Ayam bahasa Inggrisnya apa? Banggi, DWA. Terus adiknya namanya siapa? Siapa? Widya. Apa? Ikan apa? Iya, pintar. Adiknya namanya siapa? Siapa? Anit. Apa bahasa Inggris? Kelinci apa? Rabbit, pintar. Terus selanjutnya? Gajah. Namanya belum? Ara. Oh. Terus selanjutnya? Namanya siapa? Sela. Sapi apa? Iya. Terus selanjutnya? Jawa. Apa? Iya. Udah pada tahu semua kan nama hewan. Udah apa susah? Gampang. Iya. Hewan yang kalian suka apa? Kucing. Apa bahasa Inggris? Pakai bahasa Inggris dong. Kelinci. Oh, bahasa Inggrisnya apa? Kucing bahasa Inggrisnya apa? Kelinci? Sapi? Harimau? Kalau singa? Belah? Bukan. Lion. Bukan lion. Iya. Terus apa lagi? Burung nggak tahu burung. Itu loh ada di animasi loh, yang warna merah. Terus ada babi juga, ada warna hijau, permainan juga loh. Yang pakai ketapel itu loh. Bukan. Iya, apa coba itu kan burung. Apa coba-cobaan? Burung. Iya. Apa? Itu burung marah gitu ya. Karena angry. Terus apa lagi? Harimau apa? Apa lagi? Apa tadi bahasa Inggrisnya?
Apa bahasa Inggrisnya harimau? Apa coba diajarin Mbak? Siapa namanya? Jawa. Hah? Tiger. Tiger. Ya. 12. Oh ya. Sudah pada tahu semua kan nama-nama hewan? Sudah. Mudah atau gampang? Sudah. Menurut kalian media yang hari ini kalian pelajari itu membuat menarik atau membosankan? Karena ada gambar-gambarnya, bisa diputer-puter. Menarik atau enggak? Menarik. Cukup sekian, terima kasih hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.